Nia omwaka omuya o 2025, chitariki 29 omotienyi oyo 12 omwaka bwe 2024, amange agendete okorekana korwa ase chinsemo ao korwa ase ekaunti ya Kisii, ekaunti ya Nyamira goikera ekaunti eri ya Nairobi naboigo ne chinsemo chiyetanaine. Abariki baito b'amang'ana nigo bagendete kobeka chikambi chinsemo echio na koeneki buna nkoyanyora tore buna agendete gwateka aiga ase ekionga ki'amang'ana amaya. Nairanire naende nkomanya ekionga chinsa ikomi ase enchera y'obweng'enche Cynthia Kerubo korwa ensemo emanyerire gotuchobwaterana nere Wilson Makori kaba naintwe goika omoerio. Nase togochakera ekero abarai ao bagendete kwenana chinkwana chiabo gochia ase Abakenya, naende mono korwa ase orogongo rwa Gusii na kobaganeria omwaka omuya o 2025. Bono nigo egati y'abarai abwo nomo MCA bw'ensemo ya Bosoti Sengera omosike Peter Mokua, omo MCA bw'eward ya Monyerere omosike Peter Otachi nigo banyare koba bakobaganeria Abakenya Nigo abagusie omwaka omuya o 2025 na chinkwana chiabo banya koba bakoboria eserekari komorikera nabo igo korwa obotuki eng'ana y'abanto bakobwatwa mamincha ne richiko na ase chinchera chi'obotutukanu. Omo MC o Monyerere Ward, ntagete koira chingaki echi koganeria abanto ba Monyerere Ward ng'a Happy New Year 2025, naende mbasabe ng'a omwaka oyo togochia gosoa, omwaka bwa ogosesenigwa, omwaka toranyare koagachana intwe ase intwe, erinde tosuke bosio. Omwaka oyo o 2024 obeire omwaka obwate ebisirani ebinge, riomana rinyinge, bono nare goteba ng'a ebinto ebi bia 2024 biaerire, tobitige iga iga togochia gosoa omwaka omoyia, tosoe omwaka omoyia tobwate omorembe na ogwanchana. Naende ntagete gopromise abanto baito ng'a chiprojects nchire chigochi gokorwa, chiarenge chia 2024 2025, Ngaete goikera omotienyi o gatato nabo okonyora ng'a ebinto ebinge biakorekanire. Igo ngosaba ng'a abanto bonsi ba Gusii babarai baito omorembe ase bare gochakera omo MCA gotira mpaka ase president. Egento gioka nache gosaba nkeri ng'a twatwarire amang'ana akong'a abductions amange sana ase omwaka o 2024. Nare gosaba ng'a eserekari eye enene erigererie abana baito baiboire abande nabo chitegemea ase chifamiri chiaito, chifamiri chinde chia Gusii iga iga gose Kenya engima. Nare gosaba ng'a ogoitwa okwo kwa abana abake na okobakorera abduction okwo Gochika okomanya togochia gosoa omwaka o 2025. Mbuya mono sana Nyasae abasime. Mheshimiwa Peter Mokokerio, Nigo ngotebia abanto bane ba Bosoti Sengera ng'a mbuya mono ase egasi bang'eire eng'ororo ase nabakoreire korwa twachagete mpaka bono chingaki echi. Naende nigo nkobamanyia ng'a chiproject nchire chia 2024, 2025, I think Nyasaye buna agotoikia omwaka iga ngochia gochaka chire naende abanto ngochia korora bare era engiya y'amagenderero aria nare koba promise ekero nare korigia chikura. Boigo ninkagerete na ebinto binde ebi bitaraikerana bi'amagenderero ngochia gokorwa bire biere, naende ngosabe ecounty yaito ya Kisii county omwaka oyo arete na omokong'u orenge, Nyasaye anche arete omorembe ase Kisii county, toe omogabane oito obwororo, egere tonyare gokorera abanto baito baria batochorete egasi, nere nere atobwate amaboko tokore egasi buna eganeiri gokorwa, erinde togokora emiaka yaito etano, toirane magega toimakeri tweke abanyene, twakorire egasi eria ere y'okwania. Totigarete ase eng'ana eyio y'abanto konya koba bakobwatwa ase chinchera chi'obotutukanu na eyio ere mamincha ye richiko. Bo nigo egati y'abasae, naboigo abarai gose ababwatani b'ebiombe bi'okwegerera mwanyamanto banyare koba bagwesokia na gokora okorobeka naboigo ase chinsemo ao, erinde konyara koba gakogiikeria eng'ana eyio ase bono banyare koba bakoboria eserekari gokora obotuki boisaine, erio komanya ng'a ning'o ogokora eng'ana eye iga y'okobwata abanto mamincha ne richiko. Protect us as the citizens lakini sasa mnakuja hapa mnaanza kutu, kutushikashika mnatuteka nyara mnatupeleka sijui wapi all in the name of what mnataka kutuuzia uoga na hivyo vile mnaendelea itazua mambo ambayo pia sisi kama Wakenya si ati tunataka lakini the pressure is going to increase. Tunaelekea mwaka ingine na kama two years hivi ndivyo yenye tumeona watoto wenye wameuawa, hata wale hatujui kwenye wako ndio wengi. Tuna saizi hata kila mzazi anakaa ameogofia tu maisha, tunakaa tukipigiwa hata masimu. I being a victim of abduction, nilichukuliwa na nyuki nikapelekwa Chaka Chaka. Were it not tulikuwa wengi kwa hiyo gari yenye walinichukua, singewahi labda patikana. Hata serikali ya mkoloni, serikali ya Kenyatta, serikali ya mzee Moi haikuwa inapigana na watoto. Nataka niulize rais wetu aje, kama hawa watoto unaona wamefanya makosa, mbona usipawapeleke kotini? Abarai ao boigo nigo banyare koba bagwesokia na gokwanera eng'ana eyio y'abanto kobwatwa ase chinchera chi'obotutukanu. Chingaki chi'echio banyare koba bakobaboria, gose bakoboria serikali, enyare koba gekobatebia Abakenya naboigo kobaa amachibu, naboigo banyare koba bagokora obotuki boisaine igoro y'eng'ana eyio y'abanto kobwatwa ase chinchera chi'obotutukanu. Huu hii serikali ya Kenya Kwanza ikiwa inalenga vijana ambao wamekuwa wana ikashifu ama kashifu viongozi wa Kenya Kwanza kwa utumizi mbaya wa mamlaka, kusema uongo na maovu mengine ambayo yako serikalini. Kwa wakati huu imekuwa sasa ni jambo la kawaida vijana kutekwa nyara, vijana kuchukuliwa na kuwekwa kwenye magari ya DCI. Kuna vijana wamekuwa wakishikwa kwa streets na watu ambao wamevalia mask, na hiyo ni kumaanisha hawataki kuonekana. Na serikali ikiulizwa kama ni askari wa serikali wanafanya hiyo kazi, wanasema sio wao. Mkubwa wa criminal investigation akiulizwa, anasema si watu wake. Watu wa intelligence wanasema sio wao. Kwa hivyo kama Wakenya tunasema kama serikali ihusiki, basi hao ni wakora. Hawa ni kama wameshindwa na kazi, na ikiwa rais wa jamhuri na uko na vitengo vyote vya usalama, ujui wa Kenya wamepotea, ili hali Kenya National Commission on Human Rights ambayo inalipwa na wananchi hawa na sisi wote, wanasema wananchi wamepotea na wengine wameuliwa, lakini rais hajui, then we have every reason to Togotigana na oroboti oru na gochia ase oyo okabeire omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya Rigathi Gachagua rituko ria rero nigo anyare koba gagotwara enkwana yabene gochia ase abariki b'amang'ana konya koba gakwerera eng'ana yakoregete igo rituko ria igoro ase ensemo eria ya Nyandarua chingaki aikeranete ase omoyega oyomo na abanto okonyara koba bakobuterwa ebinto biokobarusia ama amaiso gose ebinto biokobarusia amaiso gose gose. It is you to make him a great leader and propel him to great heights of leadership by being united. There is no way Eugene Wamalwa can be a great leader if you are still following Raila Odinga to show you political direction. Mtakuwa ni kazi gani mnafanya? You know, you have your own leaders who are qualified by any definition. He's been a cabinet minister for a very long time. He's seasoned. He's a great lawyer. But why would you want to follow another leader from another region to show you on your way to government? Why can't you go to the government directly? So what we are saying, we'll engage Eugene Wamalwa and others. But his relevance in the national political discourse will be informed by the unity of purpose. Ukitaka kuongea na hao uongee na jamii ambaye imeungana. And he did not want that because he knows when we are united, 8, 9, 10 million votes, we are very strong. And it is not possible to shortchange us. So you as a region, please be united and have your own identity as a region. Na msiambiwe na watu ati ni mambo ya Kenya, ati ati ni ukabila, oh we want all Kenyans to be united. You know, when I have listened to the president, when he's talking about Kenya being united, what he means is Kenya being united behind him. That is what he means. Hii akiongea ati mambo ya Kenya kuungana, what he means is behind him. Kenya is not at war with anybody. All communities are working together. The people of Mulembe and others, we are friends. There is nothing to unite us. It's you to unite as a region so that you go and engage other regions who are also equally united. Thing is one. In fact, we have even now, the Kamba people have come in as Mount Kenya South. The mountain is getting larger. Na ndio nataka hata nyinyi watu ya Mlima Elgon pia tuungane. Togotigana na oroboti oru omorai bw'ense ya Kenya Omosike William Samoei Ruto rituko ria rero nigo aikerana ase omoyega bw'emisa y'omoerio ase ekanisa ya Mwime ekaunti ya Bomet ase anyare koba gakobasaba ababwatani b'ekanisa eyio konya koba bakomoakera Nyasaye mbuya mono ase omwaka oyo iga o 2024 na ase ayio anyare koba kagokorera ense iga ya Kenya ne mono ase ayarengete y'amang'ana y'amagenderero boigo onyare koba kagokwanera amagenderero ao aria anyarete koba kagokoreka ase omwaka oyo iga. So pongezi sana kwa kufanya kazi hii ya muhimu. Askofu ametuhubiria neno la Mungu katika ibada hii ya mwisho, na akatuambia katika ibada ya Jumapili ya mwisho mwaka huu tukumbuke yale Mungu ametufanyia, na ni mengi. Ni mengi Mungu ametufanyia na tumshukuru Mungu. Mbali na changamoto, tumepata baraka nyingi kama taifa, na mimi nafurahi sana kwamba tulianza mwaka huu tukiwa mipango yetu mingi haikuwa imeshika kasi, lakini leo mimi nafurahi ya kwamba tukisimama hapa Bomet, ile mpango tulikuwa nayo ya mambo ya masoko, sasa masoko 200 Kenya inajengwa ikiwemo yenu ya Koiwa hapa. Tunamshukuru Mungu. Manyumba ambayo katika programu yetu ya housing saa hizi nyumba 140,000 inaendelea ikiwemo ya Bomet iko ndani yake. Na mimi nataka niwahakikishie tumepata soko hapa, tumepata shamba hapa Mogogosiek, tumepata Sotik. Totigarete ase omogano oibwe omorai bw'ense ya Kenya boigo chingaki echi echio nigo anyare koba gakobwatigwa amo n'abarai ao ase omoyega oywo oywokorekana ime ekaunti ya Bomet gose ase ekanisa eyio yakorekana ime ekaunti eyio ya Bomet egati y'abarai abwo noyore omobunge bw'ebunge ya Kitutu Chache North omosike Japheth Nyakundi oyio boigo onyara koba kagokwanera igoro y'amagenderero naboigo chiproject echio omorai bw'ense ya Kenya arache kobakorera abamenyi b'ensemo eyio Ande mono ayarengete amasomo naboigo ayarengete chipara naboigo esitima, ne chingaki echi echio boigo omorai bw'ense ya Kenya boigo onyara koba kagokwanera amang'ana ye chipara naboigo amang'ana y'amasomo na ayarengete amang'ana ya afya. Ile kazi ambayo Mheshimiwa Rais alipewa, hiyo kazi inaendelea. Ile kazi ya barabara mmesikia inaendelea, kazi ya stima inaendelea. Kwa hivyo wananchi wote, mimi ninataka kuwaeleza hivi ya kwamba sisi tumsupport rais wetu kwa sababu he means well for this country. All the indicators za, za, za kazi ambazo aliweka, maneno ya chakula imeenda chini, maneno ya inflation imeenda chini, na maneno mengine yote ambaye Mheshimiwa Rais ameweka, maisha imeanza kuwa nzuri. Na Mheshimiwa Rais, nataka kukushukuru kwa sababu ya kuunganisha Wakenya, naendelea hivyo hivyo. Asanteni sana. Kuunganisha stima, mpango ya barabara, mpango ya afya, mpango ya elimu ya watoto wetu, mpango ile yote ambayo tumepanga. Mimi naomba nyinyi tuungane, ndio tuweze kutekeleza hiyo mipango yote, ili vijana hawa waweze kupata ajira, Kenya iweze kusonga mbele. Tutaungana jameni, tuendelee namna hiyo, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee, tuendelee, tuendelee. Kongoi mising, Mungu awabariki na wapenda sana. Goikera abwo omorigeni otwekere omwero bw'ekeonga chinsa ikomi ayio amo nayande amange, nonyore ase ekeonga chinsa ibere naboigo ekeonga chinsa inye ase enchera y'oboikeranu, buna aragenderere korekana korwa ase chinsemo ao. Tware marogoba engiya, nabo kogenderera korigereria emeroberi yaito yonsi pi goetera ensemo y'omotandao, Facebook goetera Getembe FM, naboigo ensemo eria ya YouTube goetera Getembe TV and FM. Inche Cynthia Kerubo, korwa ase ebimanyererio gotweng'enere Wilson Makori, naboigo ensemo eria ya transmission tweng'enere Director Kariri. Bye bye goika rituko ria ankio. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari yachire nguma ase ogosegasegera emechando ao y'amarwaire ayio agenderere koba gagochanda mwanyabanto. Nigo babwate emashini y'ekerero eyio ekorongeyia egete ki'omogongo, yanyinyintora emekia, yaenekia buna chinguru ngotoka chire ase omobere, yasibia amanyinga egati emeremo ende. Emashini eye nigo eroseranirie amariogo ayio akorokwa nano diamond germanium ayio agotumeka ase okogwenia. Are nayio, obokoreri bwa Nuga Best nigo bore obwa igoro mono. Ase babwate emechibi eyio ekogwenia amarwaire y'enda, buna boria bwa ovarian cysts, fibroids, prostate enlargement egati y'ayande amange. Boigo mbabwate emashini ende okobeka ase amareko ao eyio ekoyarongeyia egati y'obo.